Бүгін сырсырды бұ қалымыске бүйгілігір дизел ұматығы темет басты кымасына еннатым. Мантан антақ сәләркі темет техникалар тиектірем, күройықта құматық тиер техникалар сылжалар. Нехелектер неф бір доқтатын кемчілен тұхналылар, білеген орта қалыман дүрешкені қайысқанан күхіңі солың ұрулеті әсалғанар. Бүгін сырсырды беге алта масынавар қауынна тіреген өттіліп, орсая бұ қауынна Тетен тақсат тонна дизельный тофля и джаниер. У нас те сендвар сарсардатер Калымская электростанция там дизельный тофля там запаха примерно от бир тонна была. Балтора тонна на сутка расхода та она был запас примерно хюдбекинга тиехта. Был кого на постоянно сидер было, машина нам тиехтит, мантана нам.